Oke, selamat datang di video kali ini. Video kali ini kita akan mereview Vaporub. Jadi ini adalah keluaran dari obat gosok dari Vicks. Jadi biasanya Vicks ini mengeluarkan untuk yang namanya obat batuk, tapi saat ini dia sudah mengeluarkan untuk obat gosok. Jadi meringankan gejala masuk angin, batuk, pilek karena flu. Jadi flu banyak cabangnya, bisa jadi masuk angin, batuk, pilek, dan flu. Nah, berdasarkan pengalaman saya menggunakan Vaporub ini untuk batuk. Jadi ketika saya dingin, saya akan batuk. Nah, cara penggunaannya adalah digunakan di bagian dada, di bagian leher, cukup sampai hingga terasa panas. Jadi dia kalau saya lihat mirip dengan balsem. Jadi fungsinya untuk meredakan. Jadi kalau misalnya bisa, saya terbukti ketika menggunakan ini reda ketika pas batuk saya. Jadi dia terasa hangat dia si obat ini. Jadi di sini katanya obat gosok untuk meringankan gejala masuk angin, kemudian batuk, pilek karena flu. Dan di sini ya. Oke. Hidung tersumbat juga bisa katanya, tapi ini cara penggunaannya sedikit ada bedanya di sini ya. Seperti di iklan-iklan. Jadi kalau penggunaannya ini harus dimasukkan campurkan 2 sendok teh Vicks ke air panas. Kemudian hirup uapnya. Jadi banyak ragamnya ya, tapi ini terbukti hampir sama sih seperti balsem, tapi ini dia ya kan hampir sama dengan balsem, tapi dia tidak sepanas balsem, tapi bentuknya rasanya sama seperti balsem. Jadi inilah fungsinya saya gunakan ini untuk batuk, untuk pilek. Jadi gunakan di dada atau di leher, bisa juga di perut, tapi cukup panas di perut ya. Oke, demikian review pengalaman pribadi penggunaan Vaporub. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa.